Alhamdulillah, sukkuruki mapoji tenrigangka lao ri sese araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasabari natopada engka siaddeppungeng siama sisumpu ilalenna iya masigi'ewe. Nasaba asiama asisumpungetta, ipasiamai nasaba anu macawe, ipasisumpungi nasaba anu mabela. Maka musti mallebbangi pannie nasaba siddi pakkasiwiang kaminang battoa namaraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Dan tidak terasa kita sudah memasuki malam ke-24 di bulan Ramadan. Mammagi-magi seluruh amal ibadah pakkasiwiatta natarima Puang Allah Ta'ala, na engkaki lupaiwi alleppereng pittarata baja na sangadie. Degaga ilolongeng sangadinna salah satu predikat besar di hadapan Allah. Nasaba puasata, nasaba sumpajang tarawita, ibadah-ibadah ilalenna uleng Ramalang, degaga ilolongeng sangadinna minal aidin wal faidin, kembali suci dari noda dan dosa. Rewekki pengeng mapaccing ri sisina carepanna lahirengnge, naiyaddampengeng iya maneng sininna dosata atassalatta. Salam dan taslim tentunya kita peruntukkan kepada junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokengngi asalamakeng, akkatuwongeng wanua linota, akkatuwongeng wanua akhiratta. Sehingga natopada engka maneng mua, natopada makkalejja ri salangka pittarai, nariyattupu ri awana gadingnge tudang yase'na pepakulaweng. Degaga yakkattai, degaga yassimata-matai, sangadinna kita hanya ingin mendapatkan keselamatan baik di dunia, lebih-lebih di akhirat. Makanya inti segala doa, ketika kita menghadapkan kedua tangan kita seraya minta dan berdoa kepada Allah, maka inti segala doa kita panjatkan di hadapan Allah, degaga faddongeng, yakko itutu nassabari, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Asalamakenna decenna lino, asalamakenna decenna akhirat, nato mabela ri faccallana Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah. Salah satu peristiwa sejarah tercatat di dalam Al-Quran, peristiwa yang pernah dialami Nabi Ibrahim alaihissalam. Iyaro fangulutta Nabi Ibrahim, ata kaminang malabo tuo ri lebo'na wanua lino. Engkana engka kajajiang makkarobai 1000 kajunna bembala, 300 kajunna saping, 100 kajunna unta. Gangkanna nalolongengngi pangakua pole ko Puang Allah Ta'ala, makkada atakku kaminang malabo tuo ri lebo'na wanua lino pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka iyaro wettue, de nasadari alena napuadai makkada, "E Puang, benne'e tawerengnga anak, namuni anakku wakkarobatto." Kenapa bisa seperti itu? Nasaba iyaro wettue mappulo-pulo taunni siala sibawa bainena fangulutta Siti Hajar, tidak ada anaknya, degaga anakna. Ennenni pulona taung sialana sibawa bainena, degaga wija. Makanya sowenni tia faja millau doang, "Rabbi habli minas solihin." E Puang, pakidalleki ka wija yang soleh. Magi hanangke ro wettue, tekko mattampu pangulutta Siti Hajar mimmana jajiangi wija-wija, itellai fangulutta Nabi Ismail alaihissalam. Na iyatona anana fene lo fene maballega anana de nengka naluccapi fakkitanna tomatoanna nasaba warekkada. De nengka nalo atinna tomatoanna nasaba pangkaukeng. Intang mabborong-poronna matanna, rahasia arruddani temmappettunna, angngolo temmabbokona tubunna, siang jadi angan-angan, malam jadi impian, hanya kepadanya tertumpu anak sibettue, itellai fangulutta Nabi Ismail alaihissalam. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala maelo mujiwi atanna, iwarengngi siaga ganna faccoba, apa na Puang Allah Ta'ala muji atanna itu tidak seperti dengan manusia biasa. Idi rupa tauwe, yakko iuji ri fadatta, anana iuji ko gurunna melo menre kelas. Pegawai iuji ko punggawana melo menre jabatan. Polisi, tentara, yuji kota sanna melo menre pangka. Tapi iyana Puang Allah Ta'ala muji atanna dua rupa. Aga iyaro? Nomoro sidi, diangkat derajatnya. Yang kedua, ipalungiwi teppe'na tomatoa malebbi yang ki hadir. Ipannippi laleng tinrona untuk gere anakna itellai Pangulutta Nabi Ismail. Apa pura napuada memangngi maddiolo. Makkada, "E Puang, benne tawerengnga anak, namuni anakku wakkarobatto." Gangkanna napodangngi anakna, "Ya bunayya, inni ara fil manami adzbahuka fanzur madza tara." E anakku Ismail, ipannippika ri wettu wenni gere kona maraga-raga tu tangngamu. Anak-anak mapoto ri doi to pajajiang, de nalucaki fakkitanna tomatoanna, tidak pernah menyakiti hati kedua orang tuanya. Maka agami napodangngi ri olona ambo'na, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." E ambo, iyakko iyaro parentana Puangnge tapaddupa laloni, mattitti talolongang anana maturu nasabbara. De sisa gaga tau-tau namelo gere ko ambo'na. Walaupun tubuhnya terlentang di tanah, igereki ambo'na, maka dia siap korbankan jiwa dan raganya hanya untuk apa? Ri sesena parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iyaro Pangulutta Ibrahim akkattana tongeng melo gere anakna, narampu bangkungnge pole ko wanuanna, akkattana melo gere anakna Ismail, nasaba passuroang pole ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi aga napoada anakna, "E ambo, iyako meloka tagere talsio lali dua wali limakku, sarekkuammengngi wettukku tagere de uwakkampa-kampa. E ambo, ri wettukku melo tagere talillingi limanna wajutta, sarekkuammengngi wettukku tagere na de natabbessa ri dara, mancajiwi paccalla tenri kiyakkattai. E ambo, ri wettukku melo tagere tataring masitta amatengekku, sarekkuammengngi malomo ri sesena. E ambo, palettukangngi selleng uddanikku lao ri indokku, tasuro sabbarakangngi nasaba parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka narampu bangkungnge pole ku wanuanna, napatadangngi allonna ri anakna, nasorongngi bangkungnge ri allonna anakna, araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala, manengka iyaro wettue taiya makkanre bangkungnge. Uli taiya pettu, ura taiya pettu, uli taiya sapi, juku taiya malara, dara taiya massolo, nyawa taiya lo. Yakko de nasituru elona Puangnge musti de nakajajiang. Magai nomoro siddi, battoana sabbara'na Pangulutta Nabi Ismail, yang kedua, mapato ri dua to pajajia tomatoa malebbi yang ki hadir. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya ketika seorang anak ingin mendapatkan keberkahan dunia, ya nameki lolongangi barakka, engka tu dua paslang melo ijama. Tega iyaro? "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Nomoro siddi, sompai Puang Allah Ta'ala aja ipadduai. Yang kedua, wala decengi dua to pajajiatta. Magai, ridallahi fi ridal walidaini, wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Riona Puang Allah Ta'ala, engke ku riona dua to pajajiatta, caina Puang Allah Ta'ala, murkanya Allah ada pada murkanya kedua orang tua. Makanya aja ilucaki fakkitanna tomatoatta, aja eloi atinna tomatoe, magai, walaupun kita ahli ibadah, kita ahli sholat, kita ahli sedekah, makanja puasata, makanja sumpajatta, tapi siseng bawang elo atinna tomatoe, maka de gaga ilolongeng sangadinna sapu ripale napucappa tomatoa malebbi yang ki hadir. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir, sehingga Nabi mengatakan, ada tiga doanya perempuan. Ketika dia berdoa, maka doanya langsung diijabah oleh Allah. Kemungkinan besar tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai anre gurutta, lebih mawosopi paddoangenna tomatoae, naiya wosona paddoangenna sininna malaikae. Tega iyaro paddoangeng mawoso? Nomoro siddi, paddoangenna indo lao ri anakna. Yang kedua, paddoangenna benewe ri lakkainna. Yang ketiga, paddoangenna anak makkunraie ri tengngana ambo'na tomatoa malebbi yang ki hadir. Makanya jangan pernah kau sakiti hatinya orang tua. Mage, To melo dupaiwi alleppereng pitara, tinggal beberapa waktu tomatoa malebbi yang ki hadir, kita mendapatkan Idul Fitri. Tentunya noto pada maringerrang maneng lao ri sesena to ripojie tomatoa malebbi yang ki hadir. Maelo malleppa tai bajanna, tea paja maddenna wae matatta, maccenraka rupatta, macella pakkita matatta, magai silessuretta ku ilaleng sumparenna. Wijatta ri tengnga pallawangengnge, tomatoatta, indo ambotta, deni to sibawa malleppe, magai di antara mereka lisuni ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yasengnge je tu ye sesekali, ye panatuna sesekali ye ko to pura mappangkaukeng. Degaga sesekali maddiolo. Makanya penyesalan itu datangnya di akhir, tidak ada di awal. Makanya kade gurutta, semenjak engkau masih mampu memandang wajahnya ibumu, semenjak engkau masih mampu memandang wajahnya ayahmu, maka tawala deceng itu tomatoa malebbi yang ki hadir. Magai lima waina indo'na dena yulle wala idi wija. Pertama, wai katubannya ketika dia mengandung kita selama 9 bulan 10 hari. Jaji ki mita taja ri lino, nangaddengi ki indo'ta, masempung maccolo darana, tabbollo-bollo darana, siwali ajena ri pittanang, siwali to ajena ri codori'na ki guru'e. Bahkan ada seorang ibu rela mengatakan, "Tarona mate, iya ko salama moi wijakku." Iya ko melo irita pengorbananna indo'ta. Najajiangngi mita taja ko lino, nappasi napasusuki nasaba wai susunna, napawekkaki nasaba tiri puse'na, bahkan air matanya selalu berlinang di pipinya setiap malam ketika dia mengadahkan kedua tangannya minta kepada Allah, "Eh Puang, mammagi-magi sininna iyamana wijakku mita melle decenna lino, decenna akhirat." Ambo'ta sapparengngi akkatuwongeng ri saliweng, maggalung. De' nakkada wellakkesso, Pak, Bu. De' nakkada bosi-bosi, engka rewe' masemmeng, engka rewe' magerring. Irita maggarengka jari limanna, irita makkapuru pale limanna, makkemmo sapparengngi kehidupan keluarganya di luar sana, hanya untuk apa? Hanya untuk membahagiakan keluarganya. Makanya tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, semenjak orang tua masih ada di hadapan kita, elo addampengi maraja. Karena alangkah ruginya seseorang, alangkah hinanya seseorang ketika dia mendapatkan kedua orang tuanya, tapi lantas tidak berbakti kepada keduanya, maka itulah anak yang paling rugi, itulah anak yang paling hina di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Na iyatona mancaji masalah makkokkoewe, samanna iyaro nana'e lennye akkederenna ri yolona tomatoanna. Samanna karena pengaruh globalisasi dan modernisasi, pengaruh lingkungan, samanna iyaro nana lennye karakterna metto ri sesena tomatoanna. Iya nalalo yolona tomatoanna samanna melo paluta. Iya nalalo yolona tomatoanna samanna melo pajulu, paleppo, pada itu tedong lampa yang leppa sassappanna, temelo sappa ajjulukeng. Iyaro idi riolo romai. Iya ko to lalo yolona tomatoae, pertama apa yang kita lakukan? Ipalleppa lima atautta nappaki doro millau tabe ketika kita berlalu di depannya. Engka mopa ga kira-kira wija-wija anana lalo yolona tomatoanna millau tabe, tomatoa malebbi yang ki hadir? Riolo romi, irita nanae iya nalalo yolona tomatoanna, mappattabe-tabe iya ko laloi naddoro. Ananae makkokkoe, samanna melo pajulu, samanna melo paleppo, tomatoa malebbi yang ki hadir. Bahkan ada seorang anak rela menukar harta, jabatan, atinna indo'na, tomatoa malebbi yang ki hadir. Rela mpuni tomatoanna nasaba waramparang. Ada orang yang kaya raya, maddeppe lao ri seddi anak muda, "Wahai anak muda, kega mulebbireng, walekko pangka, walekko jabatan, walekko waramparang, upabbeneko, tapi dengan catatan engkau kasih hatinya orang tuamu." Alengnga atena indo'mu. Soro tabboko lapong kallolo mannawa-nawa. Rewa lo bolana, lettu bolana, nabuka tange'na pintunna. Dia dapatkan pisau yang paling tajam. Lo maddeppe ri seddena indo'na. Mattangangngi matinro lapong indo, tomatoa malebbi yang ki hadir. Manyameng tinrona indo'na. Napacenga bawa cedde ulunna indo'na. Nappa nagere, tomatoa malebbi yang ki hadir. Kenapa? Harta, pangkat, jabatan, tomatoa malebbi yang ki hadir. Maega wija-wija madoraka ri dua to pajajianna. Namo makanja pangkaukeng linota, namo maega waramparang, tapi yako tamadoraka ri dua to pajajian, kita tidak akan dapatkan keberkahan dunia dengan akhirat, tomatoa malebbi yang kiamat. Tabayangkangngi, Pak, nasaba waramparang ri otakna, pangkat jabatan ri otakna, nagere indo'na, boreng mabbetalangi lokong indo ri wettunna gere, pasedding indo'na, lala matanna indo'na, maccanraka rupanna macella pakkita matanna lokong indo, tomatoa malebbi yang kiamat. Nagere moi indo'na, napassarangi ulunna watakkalena. Purana nagere indo'na, napasinna sesse arona indo'na. Nakoti jantunna indo'na, lari sipetti'na ri tengngana lalengngi buangngi lokong anana, lanuru macarepa, nataddenna jantunna indo'na, araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala, mette jantunna indo'na makkadana, agamu mapeddi, de'toga naddara uttumu, de'toga naddara linromu, onro battuana pappojinna indo ri wija-wijanna, tomatoa malebbi yang kiamat. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya panritata, iya sitongenna yako melo mancaji anak-anak matinulu na mapato, iya namelo matinro kita dekati dia. Jadi salah satu amalan yang diajarkan para ulama-ulama hikmah, iya nameloni matinro anakta addeppi ki lao ri seddena. Aga ibicikangi? Pertama, kau dekati dia, kau bisikkan di telinga kanannya, engkau membaca Alam Nasyrah Laka Sadrak. Doccili abiona, tabacai Inna Anzalnahu, nappa tasappuru arona tabacai salawa, nappa dibaca, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Makkedai anre gurutta, ballega lokong anana, de nawarani mabbali-bali, tomatoa malebbi yang kiamat. Ya, ko idi, iya namelo patiro anakta, ipapessa HP lebba. Apa to melo je male mareppe'na. Iya namelo matinro yalenni HP lebba napake. Iya pa yale HP lebba iya ko matinro. Onro tona iya ko maraja isuro makkada jolo matu cinampe. Menreni urra allo mulla mate depa nakedo. Apa mega memang je tu anak-anak makkokkoe ira je paje pangajari, tomatoa malebbi yang kiamat. Bahkan termasuk kemarin kami bertanya sama Al-Mukarram Anre Gurutta Profesor Doktor Farid Wahid MA, makkada tabe, Bu, iyaro anak ko pesantrengngi kurang lebih ada 700 anak santri di pondok kami. Iyaro anak e, Pak, Bu, pada liang mana karakterna. Iya narewani lo kamponna, dikasih jatah satu hari berlibur, rewa lo pondok e, 99 cule-cule nabawa naputtamai laleng pesantren. Jadi biasa memang toki dipusi pembina, 700 anak-anak pada liang mana sifatna, 700 anak-anak pada liang mana karakterna. Tapi gurutta mengatakan, ala ko wekko kacaina, bacai Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Kau minumkan tiga teguk. Pinungi tellu tebbo, musappuru sere'na mupajjuru matai, pittiki matanna lelewali, kau teteskan mata kanannya dengan mata kirinya, dengan salawat kepada Nabi, barakka'na matinulu na mapato, tomatoa malebbi yang kiamat. Jadi itu orang tua kita dulu, iya namelo patinro anana naluserangi, nacapu-capu, nabacangi salawat. Iya pedi ipapessa HP lebba. Onro tona iya namelo isuro, makkadami jolo matu cinampe. Pa namoje wita tomatoanna mappammula toni makkatenni HP lebba. Pa iyana tomatoa makkatenni HP lebba biasanna duang rupa, iya ko de napake mattiktok, napake mappoto. Nappa sibatena mappoto dua to bi modele. Iya ko de napakkoi limanna, napakkoi, nappa napitang isi sippona nasuroi pappote potoi. Makkadani tu anak monrie, STNK sudah tua nakal kembali. Sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah, maka tentunya di akhir-akhir bulan Ramadan ini, engka to meloki rewa maddidasa. Kita sadari diri kita. Namo makanja puasata ilalenna uleng Ramalang, kapan kita tidak berbakti kepada orang tua, maka maaf seribu maaf, mabele barakka pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak saudara kita di luar sana, Pak, Bu, Melo wala decengi tomatoanna, melo pitangi mella tomatoanna, tapi nekia di antara orang tuanya, ibunya, ayahnya, deni gaga ri yolona pakkita matanna, lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pa nairasakangngi ko meloi malleppa tauwe, takbiran malamnya, takbiran Idul Fitri malamnya, biasani maddenna uwe matae. Biasani maccenraka rupatta macella pakkita matae. Pertama, kita sadari dosa kesalahan kita pada saat itu. Yang kedua, ingerrangi iya maneng silessuretta, de'pi gaga silessurengngi takkappo, to melo na malleppa bajanna, engka mopi ko ilaleng somperenna. Wija-wijatta, de'pi gaga pole makkuliah, engka mopi ko tengngana pallawangenna, tapi yang membuat kita menangis masara atie, iya ko de'ni gaga tomatoatta, de'ni gaga indotta, de'ni gaga ambotta, tomatoa malebbi yang hati. Makanya kami tekankan, ya naselesaiwi acarata taraweta ketika kita masih mampu memandang wajahnya orang tua, addeppe laloki tomatoa malebbi yang hati. Illauki keberkahannya, illau addampengi tajama limanna, tabaui limanna, illau addampengi maraja barakka'na, nasaba assiaddampe addampengengnge, maka Allah turunkan keberkahannya, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Allah turunkan keberkahannya di langit, begitu pun di bumi, tomatoa malebbi yang hati. Sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah, maka tentunya terakhir kami mengucapkan banyak terima kasih karena diamanahkan dua malam, malam kedua dengan malam yang ke-24, mammagi-magi iro ifaddissengengngi, fualettukengngi, tafakewi makkamala, mancajiwi akkatajangeng lao ri idi maneng, sehingga kita bisa mendapatkan keselamatan, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Yang kedua, kami memohon maaf yang sebesar-besarnya karena kami dari Kabupaten Sidenreng Rappang diamanahkan oleh orang tua kami, tentunya kami melakukan apa yang diamanahkan. Iyaro iya anu cocok e pole manengngi ko Puang Allah Ta'ala, atassalangngi pole ko iya pribadi. Makanya kami memohon maaf yang sebesar-besarnya ketika ada penyampaian yang tidak sepaham dengan kita semua. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.